Un moment où moi-même aussi j'ai commencé à écrire, on a écrit à peu près sur, on est né d'une même période de La Réunion avec une expérience assez similaire, bien qu'il ait quand même une certaine différence d'âge avec moi puisqu'il est mort à 53 ans en 99. Mais c'est un auteur que j'aime beaucoup parce que c'est celui, à mon avis, bien que son œuvre soit à peu près exclusivement en français, à part un tout petit poème et un autre, qui sont en créole, sinon tout le reste est en français. Mais pour moi, c'est l'auteur qui porte vraiment l'âme réunionnaise de façon beaucoup plus forte que tout ce que j'ai eu l'occasion de connaître et de lire. Et en même temps, c'est quelqu'un de très vaste, de très universel comme pensée. Ce n'est pas quelqu'un de nombriliste. Et pour moi, c'est quelqu'un qui... C'est vraiment le poète, parce que c'est quelqu'un qu'on ne conçoit pas autrement. On a l'impression qu'il est né avec ce souffle poétique qu'il aurait eu toujours, de toute façon. C'est quelqu'un qui... On dirait que la poésie, c'est sa vie et sa respiration. Et c'est très, très beau. Voilà. Ça serait intéressant de dire un extrait, d'ailleurs, parce que c'est magnifique. Je vais dire un poème qui concerne vraiment les années 70, quoi. Hein. Son extrait de son premier recueil, Tiens bon le Rhin. Pays Maloya, Pelman Blues, boulevard du sang mêlé. La face de la nuit se couvre de lueur. Le rhum se chauffe près du cimetière. Les filles de la possession déplient une ravine de hanches. Ils chantent doucement l'élu de nos transes. Caflez pas chrétien, caflez pas chrétien. Ils chantent doucement le fou de nos souffrances. Ils chantent doucement, car souvent devant la mer, les choses difficiles commencent. Sur la terre battue, pardonne les premiers pas, pays Maloya. Les robes des femmes ont des appels d'étoiles. Et nous chantons doucement au grand couchant du mensonge, avec notre Maloya d'or et de tristesse. Avec notre Maloya d'or et d'ivresse. Nous avons laissé nos tabliers sous la véranda des autres pour ne plus servir la table des maîtres avec des yeux extravagants d'étrangers. À pas tranquille d'hommes libres, nous vivons au pays Maloya jusqu'au bout de nos regards. Et nous montrons du poing sur le perron de fer de la maison la verte plaine de Savannah. Nos frères sont morts de peine, où nos mères se sont effacées sous les labeurs, où nos pères furent détruits par la boutique. Pays Maloya, chapelle la misère, ilette la solitude, ravine à malheur, digne paradis, comme un cri d'espoir à qui on passe les chaînes, les barbelés, les prisons, comme une plainte de vieille servante damnée sous la misère. Comme une peur d'enfant dans la nuit tropicale, notre Maloya d'or et de tristesse chante pour vous tous. Une foule de messagers aux pieds nus tape en folie des mains et des corps sur la grande place de la fontaine, dans une mêlée de visages et de rêves. Et nous dansons autour de l'horizon avec notre Maloya d'or et de tristesse, avec notre Maloya d'or et d'ivresse. Camarades de Savannah usine, bonne à tout faire près de la ravine, écoute bien nos voix dans la nuit, au grand couchant du mensonge, avec notre blouse, avec notre musique en cuivre et notre tam-tam, nous quittons l'arrière-cour esclavage et nous arrivons en face de la lumière. Tam-tam, tam-tam.
Tam-Tam. Tam-Tam, la misère. Maloya, Belmen. La complainte d'un pays Mozambique incarne nos lèvres. Le malgache de naguère exorcise de la ténèbre. Le petit blanc, hors d'usage de blanchitude, cherche son lendemain et danse, Maloya, le porc n'est pas assez beau et parle créole, l'esclavage est à fleur de peau et nous voici nègres jusqu'au bout de la peau. Je ne dis pas nègre de couleur, mais nègre de combat, comme Lumumba d'Afrique, nègre en liberté avec Simon Def sur la plus haute montagne, nègre bidonville, nègre cafre, nègre tamoul, créole, nègre de canton, nègre d'Arabie, rescapé, recalé, interdit de séjour dans le langage étranger venu de la fraude, nègre asphyxié, brûlé au rhum de campement. Tout oublié jusqu'à demain matin, ne plus être cet homme tout venant qui ne va nulle part, ce nègre comédie française. Fait-on, fait-on la musique qui fait naître les racines, fait-on pour ne plus se perdre, pour pouvoir y croire. Soleil mort font la chaîne dans sa tête. 8 cicatrices qui s'ouvrent par jour, les heures étrangères coulent comme sang perdu. La pluie d'aujourd'hui improvise des visages étrangers, la pluie de Paris nous fait trembler de rire. La peur du samedi soir, camarades étrangers, lorsque dans la ville on est habillé de nègre et de fatigue, et la course suffocante entre les bars et les flics. Le ciné à Ringo qui achève la semaine. Sur le bloc de la chaleur des tropiques transpire le fantôme du captif, jouant aux droits de l'homme dans la cour citoyenne des bulletins de vote. Le fantôme du captif ce matin-là jaillit de la case, hâtif sur le sentier des plantations, l'habit du dimanche à jamais. Et son fils, émerveillé de sa parole, vivre sa fièvre. Les voilà devant la mairie, les voilà dans la cour principale. Et là, au premier nègre du jour, c'est le fouet qui surprend le visage. Et là, citoyen, le maître très blanc des heures de la plantation au milieu de la chasse. Dans cinq coups, citoyen, l'Afrique même nous veut. Et la ronde mercenaire, nervi très blanc, tapeur très noir, on lui enlève son ceinturon, descend son pantalon, agenouille l'homme, face en public. Au nom du Père, au nom du Père, vivre sa honte, au nom du Père. Dans la cour de la mairie, une chaîne d'or, cadeau de première communion, tombe de la poche de l'enfant. Il ne se penche pas pour la ramasser sur le bloc, dans la cour de la mairie. Ce n'était qu'une plaisanterie. L'homme se relève. Mon Dieu, s'il y avait un peu de rack à portée de la gorge, juste pour tuer le maître qui regardait. Boutique derrière boutique, on sert à boire. L'enfant dans le sentier attend la fin de la bouteille et ils remontent tous les deux. Enfouis dans leur case, les enfants humiliés regardent souvent de côté, au nom du Père, au nom du Père. Mmh.